Кӱстенҷік оол-хыстар чуртаста постың орнын тілирге хорыхпинчатханнары ӱчӱн хаҷан даа поғдархас полча. Тестігі кӧзідібістің матыры чиит оол Игорь Поточаков науканаң паза пос киреенең тӱзімніг айғас парча. Чир-суғҷыбыс Хызылчарда чуртапча. Ол Хакасиязар тоғызы хоостыра чӧптезіглер, тоғазығлар идерге кил парча. Андағ паза пір чарыс айында ирткен тоғазығларның соонаң піс Ағбандағы бизнес-отель «Азияда» чоох алысхабыс. Игорь Витальевичке 27 час, ол пӱӱнгі кӱнде пос киреен чахсы тиліт парча. Мы всегда самоутверждаемся. Многие по-разному. Кто-то гуляет в шумной компании, хочет быть лидером, кто-то самоутверждается в спорте, кто-то же самоутверждается тем, что он отличается, например, в успехах учёбы, политике, общественной деятельности. И я был тому не исключение, я самоутверждался в том, что я хотел быть лучше там, где я нахожусь. И всегда строил для себя и ставил себе планку. Вот. И в школе у меня это довольно неплохо получалось. Я довольно успешно сдал экзамены, я поступил в институт. У нас была очень сильная группа. Было пять красных дипломов из 25 человек. Но мне этого было мало, поскольку я хотел отличиться и среди этих пятерых. Я принял решение, что я должен учиться ещё. Я взял на себя второе образование, диплом английского языка, то есть переводчика. И я начал заниматься общественной деятельностью с тех времён. Мне нравится работать с людьми, мне нравится придумывать схемы, мне нравится организовывать, мне нравится брать на себя. Я люблю ответственность. И тогда я подумал, что да, наверное, на кафедре, в институте, там очень много возможностей и очень много людей, я смогу это сделать. И я остался там. И я поступил в аспирантуру, потому что остался на кафедре. В аспирантуре у меня были тоже такие же мысли, закончить её, получить диплом с отличием. И очень быстро у меня всё пошло так, как я этого хотел, потому что я смог принять то решение, которое у меня было внутри. Вот оно шло изнутри. Я не побоялся тогда послушать себя, потому что мне мои одногруппники говорили: «У тебя столько предложений, ты не мог найти работу получше?» Кому интересна зарплата в 5000 рублей, будучи преподавателем? То есть, ну, как ты собираешься жить? Я говорю: «Я не знаю, но я этого хочу. Я знаю, что я смогу». Сейчас они уже так не говорят. Работал над диссертацией. Диссертация практически готова. Первый мой проект связан тесно с наукой и инженерной деятельностью. Второй же проект, он уже совсем в другом направлении. Игорь хада тоғынчатхан арғыстарынаң хада хазып сығарҷаң предприятиелерге аймах проекттер, наука істезіг тоғыстары хоостыра аймах пасха геодезическай паза маркшейдерскай тоғыстар итчелер. Паза ідӧк олар аарлығ техниканы аренда тузаланарға пирчелер. Пӱӱнгі кӱнде хазна учреждениелері чоғыл. Пос кирее пос киреенең, че прай ниме хазна сыныхтаанда. Игорьнің прай итчеткен паза апарчатхан тоғызы аның профессиязынаң палғалыстығ. Мои партнёры делились со мной своим опытом, поскольку они уже порядка 15 лет в бизнесе. И я им очень благодарен, потому что они в этом очень опытные, и они поделились своим опытом. У меня не было денег, у меня не было опыта, но они меня взяли. И это удивительно для меня, и я им за это очень благодарен. И всё, что у меня есть, и все мои возможности, я ими охотно делюсь, даже в ущерб себе, потому что люди пошли мне навстречу. И надо это понимать. Надо быть честным перед собой, тогда ты сможешь быть честным перед людьми. И в этих рамках мы работаем. Прошло немного времени, всего 3,5 года, но тем не менее имя мы уже себе заработали. И сейчас люди знают, что вот если они взялись за работу, они обязательно сделают. Да, может быть, у них нет опыта, но они сделают. Вот. И да, хочется выходить на новый уровень. Очень хочется, и вот сейчас к этому мы стремимся. Пӱӱнгі кӱнде пос кирее чахсы тиліпчеткенде, Игорь чииттернең опыдынаң ӱлезерге тимде. Пос киреен азарға хорыхчатханнарға ол ӧнетін ӱгредіглер иртірче. Асхыр хакас чииттер пірігізінең пик палғалыс тутча, оларға хабасча. 2011 чылда піс Игорьдең таныс парғабыс Асхыс аймағында. Анда пасха-пасха аймахтардаң килгеннер чииттер, студенттер, паза Абаханнаң килгеннер. И піс анда, вот, уғаа яхсы андағ чыылыс полған, и анда піс таныс полғабыс анаң. Ол тустаң анаң піс пастапсах позының киректер поларға пістің, и ол Игорь ӱгренген, Хызылчардаң ол килген. Вот, и анаң ол тустаң піс хайди-да палғалыс чидір сағабыс. А пу чыл, 2018 чылда, піс ит сағабыс андағ курултай чииттерге. Ол курултай алнында Игорь мағаа сығырадыбысхан, сурапсхан, хайдағ курултай, ниме ол анда полар, кем ол килер, хайдағ чииттер килерлер. И ол чоохтап тур. Мин пу хынам сірерге, мин хабастым чииттерге тадарларға, Хызылчардағыларға. Анда хайдағ-да проекттерді реализовывать тың, паза тек хабас тур, благотворительность ит тур. И чоохтап тур, мин пар андағ улуғ тоғыс хайдағ, мин пу поғам чоохтап пирерге сірерге, и таныс поларға. Піс уғаа ӱрен пағабыс, пістің андағ чииттерді кирек пілерге, андағ чииттерді, кем ол позының чонын хынады, кем ол хынады, улуғлап тур, чииттерді хабас тур оларға. Аның ӱчӱн піс чоохтапсабыс, ну, аны уғаа сахтапс. Анаң килібіскен Игорь, и пістің площадка полған бизнес, пос кирек. Анда Игорь чоохтап пирген позының кирегін, чииттер килгеннер Томсктаң, пасха-пасха чирлердең, олар анда ӱгрен турлар. И хайди оларға кӧңніне кір парған, име ол Игорь чоохтаан. Ол оларды смотивировал, оларға чӧптер пирген уғаа яхсы. И пасчалар аны ундутпааннар. Игорьді уғаа яхсы чоохтааннар, піс ещё пу хынғабыс ис поларға аны. Вот, и пістің организаторлар, «Арсхыр» чииттер пірігізі, идӧк таныс полғаннар яхсы Игорьдең, и инҷе піс, и уғаа яхсы пасчалардаң, организатордаң таныс полған. Тіди, и ол тустаң піс пастапсхабыс суулазарға, сығыратлирға пос позыбысха. Игорь Абаханға удаа киледі. И ол сағыштаң аны піл парғаннар пасха чииттер тадарлар, хыныбысханнар анымнаң идӧк тоғынарға. Вот, и пу сағыннаң уғаа яхсы піс сағын тупса, аның ӱчӱн андағ асхырға андағ кізілер уғаа кирек. Чтоб пістің анда кӧп андағ полған чииттерді. И уғаа улуғ кӧзідім. Кем ол хынтур, таң хорых турбай, име ол тайат саларға. Хаҷан андағ кізіні кӧр турлар, олар сағыныбызарлар, а ноға чох, мин идӧк хынтум иди ит саларға. И Игорь пу сағыннаң кізілерге уғаа яхсы хабас тур, и чӧп пир тур. Вот, и амох піс хынтубыс, вот, Игорьдең уғаа пик палғалыс тударға «Асхыр» чииттер пірігізі. И ит саларға андағ чыылыс, хайда Игорь суулас полар, чоохтап пирер позының кирегін. Тек таныс полар тадар чииттердең. Чтоб олар изенібіскеннер позының кӱске, чалтанмааннар. Ол андағ улуғ Хызылчарда, андағ улуғ хоорайда ит салған ікі уғаа андағ яхсы пос кирек. Кем ол хайдағ апарады. И паза хабас тур чииттерге. Паза піс хынтубыс ит саларға курултайда, Игорьдің сағызы полған, ит саларға андағ стипендия чииттерге. Вот пар пістің кӧп истіг тадар чииттер, хыстар, ооллар. Кем ол хынған ба ӱгренерге хайда-да, но олардың ахчалары чоғыл чолға парарға. Аның ӱчӱн андағ чииттерге кирек хабазарға, чтобы оларға хайди-да ахчадаң пирерге оларға. И вот Игорь чоохтаан, кирек андағ чииттерге учредить стипендияны. Вот, хайдағ-да, вот, как благотворительность. И хабазарға оларға. Вот, аның ӱчӱн піс резолюцияға пас сағабыс пу сағысты. И вот, Игорь ӱр сахтабин, пастапсхан пу сағысты чуртха кірдірерге. Вот, и суулас парған уже и пістің мындағы, Абахандағы пос киректең кізілердең, кем ол пос кирек пар, чтобы олар идӧк хабас пиргеннер, и пу сағысты хабазарға чииттерге. Анаң андағ сыннаң даа ит саларға учредить стипендияны и чииттерге хабазарға. Піс сағын тупс, піске кирек кӧбірек андағ чииттер тадарларға. И име ол ӱреністіг, вот андағ чииттер, олар пірлік піс олардаң. Олар кил турлар піске, чоохтап тур, піс хынтубыс сірерге хабазарға. Піске кӧңніне кір тур, име ол сірер ит тузар, и хынтубыс ещё кӧбірек идерге, ещё кӧбірек хабазарға чииттерге. Хаҷан пістің анҷа кӧп полар чииттерді, пістің чоныбыс кӱстіг арах полыбызар. И кирек чох кемні-де сахтирға, кирек чох кемнеге-де изенерге. Кирек, вот, піс позыбыс тадарлар, пос позыбысха ла хабазабыс. Пасха чоннар постарына хабастырлар. Піске дее кирек пос позыбысха хабазарға. Мин чонымны, чирімні аарлапчам. Аннаңар айланчам чииттерзер. Чахсы ӱгредіг алыңар, пос киреен пастирға хорыхпаңар. Игорь хакас тілінең чоохты оңарча, че пос чоохтаспинча. Аннаңар ол позының алнында тӧреен тілін ӱгренерге пӧгін турғысча. Паза килер тоғазығларда пос тілінең чоох алызарынаңар молҷаан. Игорь Хакасиязар килзе, пос тус пол парзох, тӧӧ чирінең сыххан кізі ағаа-ууҷазынзар тоғазарға парча. Аннаңар Игорьнең ікінҷі тоғазибыс Кічіг Хырлас аалында ирткен. Ол Ағбан городта паза Асхыста чуртапчатхан пӧле туңмаҷахтарын хада аалзар апарча. Чол парчатса, танығлығ орыннарда хайди даа тохтап, кибірлерге тудынып, туңмаҷахтарын ипти ӱгредіп одырча. Поточаковтар роды Политов аалдаң сыххан чон. Аннаңар Игорь хайди даа Политов аалҷахтың ибіркі тағларын, суғларын кӧріп, позына кӱс алынча. Ағаа-ууҷазы аның 1973 чылдаң сығара Ӱс-Чул аалда чуртапчалар. Ағазы Сергей Сергеевич паза ууҷазы Татьяна Давыдовна Поточаковтар, ізденіс ветераннары, сағам тынағдалар. Олар тун пархаларын Игорьні хаҷан даа чидікпин сахтапчалар. Игорь аалзар читсӧк, ағаа-ууҷазы тасхар удурлирға маңзырапчалар. Игорь ибзер килчетсе, улуғ пайрамға чіли тимненіс апарчалар. Прай чағын туғаннары пірге чыылысчалар. Ууҷазы Татьяна Давыдовна тун пархазы килеріне азынада пос чизін тимнепче. Хан урып, хой идін хайнадып, анаң даа пасха чистің аймағын пай столға салча. Анаң прайзы улуғ чоохтазығ апарчалар. Игорь ағаа-ууҷазында кічігдең ӧскен кізі, оларны пір дее хайығ чох артыспинча, оларны ол тың аарлапча. Кічігдең сығара ӧскен. А абазы-іҷезі тоғынғаннар, ӱгренген іҷезі. А садик чох полған, анаң мында артыс алыбысханнар. Но мында ӧскен, кічігде хыйғаҷах полған. Ай-пораан пірдее полбаҷаң, ниме сайбабаҷаң. Нинҷе ӧскен ол, пірдее ниме сайбабин ӧскен пала. Пірдее. А пірее ниме полза, всегда сурап алар. Баба, пу чарир ба? Мағаа, баба, пу кирек. И ниме, пірдее хомай пала полбаан. А ӱгрен сыхханда, чайғызы мындағ чуртаан. Иди, пістің хада полған пала. От сапчаң, от тырбаҷаң, кӧпен итчең, прай хададаң хада ла полған. Чис тіктерге хада чӧрҷең, студент тузында кил парҷаң. Пірсінде Нижнеёйға килген автобустаң, ниме, Абаканзартың, ниме, выходнойға че. Ол туста піди таксилер чох полҷаң, машиналар даа ӱлебеҷең, анаң чазыға килтір, ниме, Пакосара кӧні. Мында пістің Политовадаң піди тоғыра Пакос арығда, холдаң сапчаң чир, трактор саппинча аны. Анаң піс аны холдаң сапчабыс, ол пілче, что піс анда холдаң сапчабыс, отты че. Анаң килтір. А ол чоохтабин киліскен пілтір, что, может, піс анда чох пол парабыс че. Анаң азых алып алтыр позынға. Анаң азых алып алып, анаң анда иирге читіре сап, анда азыранып алып, анаң иирде килген. О, ана чуу ӱрінчебіс. Иирге тӱсчебіс, хайди чазы килгезің, баба, теді, ибде одырып одырчалар, пілбинчебіс, что пала анда тоғынча. Чуу ӱрінчебіс. Піске айапча. Баба, теді, айапчабыс піс. Анаң иди киліп, сапчабыс піс. От матап тоғынысхан. Сірер сағынғазар ба, ол піди наука саринзар тартылзағар, пос киреенең айғазып пастирын? Анаң пірдее ноға-да, пірдее сағысха кірбеен иди оларның. Ну, тоозып алған, и тоғыннар. Даже тоозып алчалар, тоғынчалар. А піди нимезер парып, ниме итерін. Ол даже пастап чоохтабаан піске. Анаң соонаң, ой, Хахап парғабыс. Хайди че чоохтабинча, ниме, тоғын сыхтың тіпче. Читі внучка, ікі внук. Ӧрінчем палаларымға. Полысчалар. Прай аар ниме иттірбинчелер. Тынанҷаң кӱнде кил парчалар. Чайғызын мында полчалар. Мында чуртапчалар. Сергей Сергеевич сӧбіре пазы пір дее тоғыс чох одырбинчатхан кізі, тасхар ам даа мал-хус аразында чапчаң хайыныбысча. Ол Игорь пархазын прай тоғыстарға кічігдең ӱгредіп одырған. Кӧс пирчебіс, хайди идерге, че ниме идерге. Паза позычаң. Ну, от саптырарға ниме итчем, ну, ӱгреткем мин аны, ол сахпадаң ниме идерге, хайди ниме идерге. Пасхазын, ну, махтанмаң анаң тудынарға, хайди ниме идерге. Кӧрче, анаң итчем. А хайын тісче полысчам. Маллар ниме азырапчам. Арах ниме айлап салчам полған анда даа. Одың ниме чарсапчам. А одың ниме чарарға сірер аны кічігдең иди кӧніктіргезер бе? А кӧрче, кӧрче ол, анаң чарча. Позы, позы ниме итчең, кӱстенчең ниме, ниме. Піди городсар сірерні хығырбинчалар чуртирға парарға? Да анда мында город, городта итчең ниме чоғыл анда. Кізі ӱгрен парған мында, ибде хайнарға. Кӱскӱзін, ну, чайғызын нимезін чистектеп, мискелеп чӧрчебіс. Хойға даа пар килче, тесті. А хысхызын мында хадарбинчабыс. Ибде. Игорьні наука саринзар тартылар тіп сағынғазар ба? Сағынмаам, че, ӱгренген, ӱгренген, чахсы ӱгренген ол. Ниме ит. Но кӱстенген, позы кӱстенчік ол. Ол кӱстенмеен полза, хайдаң не тоозылачых ол, ниме, институт, ниме. Хызыл дипломнаң тоосхан ол. Иң не піди поғдархапчатхан пархаҷахтарың кемдір сірернің? Сергей Сергеевич. Игорь, конечно. Аның чиді мағат, аның чиді кізі. А я, ниме итпес. Диплом тоосхан, первыйға халған сразу кӧзідерге. 19 тоозах пиргебіс. Ай. Пірее ниме полза пиріле килче. Андағ пірее ниме пол, идекчізі. Игорьнің іҷе-пабазы Ағбанда чуртапчалар. Пабазы Виталий Сергеевич пос киреенең айғас парча, іҷезі Елена Антоновна кип-азах тікчеткен ус. Олар ағаа пик чӧлек полып, хаҷан даа хабас турғаннар. Игорь кічігде ибде піске полысчаң, чох исчеткен пала полған. Піс ағаа хынчабыс, чидіглеріне ӧрінчебіс. Піске матап хайҷаң, ол кӧрҷең, что піс тоғынчабыс, кӱзібіс ағаа салчабыс, ну, ағаа пирчебіс. И ол тоже піске идӧк, ниме итчең, полысчаң. Хайдағ ол тоғыс класста ӱгренчеткенде, или сигіс класс, пір чыл піске читірмейткен. Ибде. Иирде килзебіс, ибде читірме пар, а пала школада ӱгренчең, ну, школанаң килҷең, и читірме пызырҷаң. Ӱгренерге, ӱгренерге матап кӱстенген ол. Хызыл институттарзар чӧргебіс анда. А, и ниме, аның баллар мағат полған. Прай, прай чирзер алғаннар аны. Анаң пу профессияға кӱнге чатыр, и чё, мин че мында ӱгренем. Позы прай кӱстенген. Ну, хайди, прай чон, ну, ниме, студенттер парлар же. Ну, піс идӧк ахча исчебіс ол студентке. Студент полып ӱгренген, ол кӧп сурбаҷаң, кӧп тоғыс апарча. А тузы хайди читче, пілбинчем. Піс позыбыстың оолғыбысха ӧрінчебіс, поғдархапчабыс. Аның чидіглері прай позының кӱзінең, сағызынаң, ол прай позы аны итче. Аның соонаң ізенчебіс ағаа, пу иткен нимелерінең тохтабас, аның андары парар. Игорьнің Дина Сергеевна пиҷезі Асхыста чуртапча, олған садында воспитатель полча. Дина пиҷезі Игорьні кічігдең сығара кӧрген. Ол чееніне тың ачынҷаң, аны пірдее хайығ чох артыспаҷаң. Позы мин школада ӱгренчеткем. Ол анда даа кічіҷек, 1 частығ полған. Іҷе-пабазы постарының тоғыстарының, ӱгреністерінің хоостыра киліспинче палаларын, ну, хада полған, олған садынға чӧрбинчеткенде, уҷазар ағыл салҷаңнар. А мин анда даа школада ӱгренчеткем, школа соонаң ибзер чӱгӱрҷеңзім Игорь Ошызының соонҷа кӧрерге. Уғаа прям хайди прай чӱрегімнең аны кӧрҷеңзім кічігде. А ол пір дее ылғабаҷаң. Пірее палалар же, мамазы, іҷе-пабазы артыс салза, ылғапчалар же. Пір дее ылғабаҷаң, амыр, найны амыр пала полған. Амнандығ. А сірерге уроктар идерге кирек нооза, а сірер пала алчазар? Ну, мин уғаа тың хынып кӧрҷеңзім, и уроктарда итчеңзім, хайди-да, хайди тигі. Пір оңдай чіли килістіріп полҷаң. И уроктар паза, хайди чӱгӱрҷеңзім мин аның кӧрерге аны. Сарбах тузында даа ол иптіг мындағ, хайди андағ мындағ сағыстар пірдее чох полҷаң аның. Піс анаң ады хайди-да хада ла тудынҷаңзыбыс. Матап кӱстеніп ӱгренҷең. Хайди кізі кӱстензе, всё равно хайди тигі кізінің кӧрінче, минің сағызымнаң. Потом палаларның хада хайди мин тоғынчам, палаларның кічігдең сығара кӧрінче, хайдағ пала полар. Олған садында палалар хайди постарын тудынчалар, анаң школа парза, оларның хайди тигі оңдайлары всё равно хайди пір. Олған садында хайди тудынчалар, школада, анаң институт ӱгрензе, анаң чуртастарының хайди кӱстенген идӧк, ну, полча. Чӧптердең айланча ол, хайди тигі, мин андар позым хайди идӧк айланчам. Ол минзер тоже хайди, мин палаларның, хайди ол палаларды кӧӧктірче, мин хайди поларға, хайди ӱгренерге, хайди тудынарға, ол палаларның иди кӧӧктірче ол палаларды. Піс ағаа прайзы поғдархапчабыс, палаларымны кӧӧктірчем мин, Игорёшаға тӧӧй хыйғаҷах кӱстеніп ӱгренерге. Амды тізең, Игорь Дина пиҷезінің сӧбірезін пірдее хайығ чох артыспинча, аның чистезі Михаил Робертович Кичеев тимір чолда машинист полча, ол аны улуғлапча. Мин обычно дядя Миша тіпче, иди, ну, піс анаң даа чоохтасчабыс, мындағ нименең сурапча ол, советоваться полча, ну, мин ағаа чоохтапчам, мыны, всё, иди, кӧрчебіс иккелең. Звонить полза, мыны чоохтапчам. Ағаа пірееде звонить полза, ол меге піди, піди чоохтапча. Час килзе, но чӧрче, иди, хада пар килче, сағызы. А палыхтап парасың, ол палыхтап чӧр, ниме итпинче, тартылбинча, ниме, а вот, ну, аңнап чӧрерге ниме итче. Пірее ырахта полза кӧрзе, аңны, анаң кӧр пілче, о, сіліг аң полған тіпче че. Николай Сергеевич аҷазы сӧбірезінең хада Эвенкияда чуртаан. Ол илееде чыллар школа устағҷызы полып тоғынған. Сағам олар Ағбанда чуртапчалар. Игорь Николай аҷазынаң кічігде кӧп ниме ӱгренген, ам даа ӱгренче. Я, аҷамның оолғы килчеткенде истіп алғабыс, анаң тоғазығ тіп килчетпеспіс. Ӱткен оолғыс полған, хатхырла чӱгӱр чӧрчеткен. Кӱстенҷік полған. Ӧрчеліг. Пістің ле суп чӱгӱр чӧрчеткен. Тирге чарир. Но ниме итче, аны кӧрче, суранҷаң кӧзіт пир, хайди иділче пу, хайди пу иділче. Иди суп чӱгӱр чӧрчеткен. Ибде, ну, ниме піс итчебіс, ай, аалда чуртапчатхан кізі ибде прай ниме итче. Вот, а піди футбол сураҷаң ол мині кӧзіт пир, хайди ойнирға. Футбол ойнирға сіренген, кӱстенген. А мин футбол тренері полчам. Образованиемнең и палалар тренировать полғам. Анаң сылтаанда ол суранчатпас, мині ӱгрет сал тіп ойнирға. 10 класс, 11 класс тустарында мин сизіп сыххам, что ол ӱгренілче удаа. И сағынчам, пу пала ӱгрен полар. Минің палаларыма хынча тіп сағынчам. Полысча оларға, кӧрче. Ӱгретче чуртасха. Піс позыбысты, я, иҷе-пабасха полысчабыс. Олар улуғлар. Ӱнетін килчебіс полызарға. Минің харындастарымнаң хада, аҷамнаң хада, туңмамнаң хада піс чуртапчабыс уғаа ынағ. Ӱлӱкӱннер полза, алай ноо ниме полза, піс хадалазыбыс. Тоғазығларда хада ла полчабыс. Ынағ чуртапчабыс. Хомай даа пір итілес полза, хада ла полчабыс. Удур-тӧдір полысчабыс. Кӱстең ме, ахчадаң ма, хайди килзер. Сӧстең полысчабыс. Евгения Михайловнаның іҷезі уғаа чалахай, ачых-чарых кізі. Ол Николай Сергеевичтің чееніне ідӧк улуғ паарсазынаң хайча. Кічігдең сығара ол уғаа ачыстығ палаҷах полған. Кічігдең ох сығара кӧрінҷең аның хынызы чонға, хайди ол прай чӱреенең прайзынзар тиң, прай улуғларзар ба, кічіглерзер бе, прай тиң айландырҷаң. Школаның пасха чирде пілістерін алҷаң. Анда позы пілҷең, хайди ол ағаа читіспинче, ол парҷаң позы. ЕГЭ-ні иртібіскенде, анаң прай кӧрін парған. Ӧрінчем мин Игорьдің чидіглеріне, ол иптіп, прай ниме сағынып итче. Ол прай ниме сағынып итче, иптіп итче. Сағынчам, минің палаларым идӧк аны кӧріп, идӧк чидіглерге сіренерлер, кӱстенерлер. Улуғ кӧзідім пістің палаларыбысха. 2001 чылда пістің тойыбыс ирткен, той соонаң, той алнында кіргем пу чуртсар Поточаковтарның. Амға читіре ӧрінчем, уғаа чахсы иптіг кізілер, постарын прай чирде мағат олар иптіг тудынчалар. Мин хазинімні кӧріп, хастымны кӧріп, ӧрінчем, ӱгренчем чуртасха олардаң. Пос кибірлеріне пик тудынчатхан сӧбіренің ӧзені хаҷан даа пик полча. Поточаковтарның улуғ ынағ сӧбіреде улуғларны улуғлапчалар, кічіглерге паарсазынаң хайчалар. Пӧле туңмаҷахтары Игорь аҷаларын хаҷан даа чидікпин сахтапчалар. Оларға ол кӧп сыйыхтар ағыл пирче, паза туңмаҷахтарынаң аймах ойыннар ойнапчалар, паза оларға ідӧк ол тузалығ чӧптер пиріп, ӱгредіп одырча. Минің адым Даниил. Мин ӱгренчем Хакасский национальный гимназияда сигізінҷі класста. Минің ағам, ууҷам Ӱчӱлде чуртапчалар. Мин оларзар хынып килчем. Игорь аҷам ідӧк кил пирче пеер. Игорь аҷам мағаа аҷам полча. Мин ағаа уғаа хынчам. Аның чидіглері ӧріндірче. Ӧріністіг то, что ол минің аҷам. Ол пісер килче, сыйыхтар ағыл пирче, піс анаң хада ойнапчабыс. Игорь аҷа пісті улуғ чуртасха ӱгретче. Игорь аҷа мағаа хаҷан даа кӧзідім полча. Мин ағаа хынчам. Пӱӱнгі кӧзідібістің матыры Игорь Поточаков чиит тее полза, кӧп чидіглерге читкен. Че прай аның чидіглері позының кӱстенізінең. Чуртаста ағаа хайдағ даа сидіксіністер урунза, ол пірдее тӧдір пазынминча. Пик сындырлығ кізі алнынзар ла халирға кӱстенче. Кӧп наа пӧгіннер турғысча, наа проекттер тимнепче. Алғапчабыс Игорьні пір орында турбин, наука салымны хозым идіп, пос киреен тилідіп, читкен чидіглерінде тохтабин, пос чирін, пос чонын саблап, алнынзар ла халып турзын.